Саха сиринээҕи судаарыстыбаннай кинигэ кыһата билиҥҥинэн айар национальнай кыһа 1926 сыллаахха партия обкомун бюротун уонна Саха ССР норуодунай комиссардарын сэбиэтин уураахтарынан Дьокуускайдааҕы художественное издательство диэн ааттанан тэриллибитэ. 1992 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин бырабыыталыстыбатын уурааҕынан тэрилтэ национальнай статуһу ылбыта уонна Бичик диэн ааттаммыта. 2007 сыллаахха Саха Өрөспүүбүлүкэтин президенин ыйааҕынан тэрилтэҕэ Сэмэн Андреевич Новгородов аата иҥэриллибитэ. 2010 сыллаахха тэрилтэ художественнай унитарнай тэрилтэттэн уларыйан аахсыалаах уопсастыба буолбута. 2021 сыллаахха ребрендинг ыытыллан Айар диэн ааты ылынан тэрилтэ күн бүгүн таһаарыылаахтык, ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы сылдьар. Сахалыы өйү-санааны, толкуйу олохсутар Сахабыт сирин ураты бэлиэтэ, бренда буолбут Айар национальнай кинигэ кыһата быйыл биир үйэлээх үбүлүөйүн бэлиэтиир. Айар национальнай кинигэ кыһата Семен Андреевич Новгородов аатын сүгэр биһиги саха дьоно бука бары убаастыыр, ытыктыыр тэрилтэбит быйыл 100 сыллаах үбүлүөйэ, онон биһиги күндү көрөөччүлэрбит бүгүҥҥү эпиирбитин, биэриибитин бу айар кинигэ кыһатыгар аныыбыт. Онон чаас устата бу коргытын быһа эпииргэ олох үһүгэр биэриигэ кэпсэтиигэ ыҥырабыт. Биэриини Роман Алексеев ыытабын. Этиилээх ыйталаах буоллахха Дария суруйа сылдьыаххытын сөп. Тюрденикка тутаҕас тоҕуһун сэттэ уонна аҕыс тоҕус үс уон түөрт, икки үс сэттэ уон тоҕус сүүрбэ алта уон икки диэн нүөмэрдэринэн. Онон дьэ айар кинигэ кыһатын сонуннарын уонна оттон баай историятын кытта бүгүн билсэргитигэр ыҥырабыт. Ыҥырылан кэлэн олороллор биһиги ыалдьыттарбыт кинилэргэ билсиэххэйиҥ. Август Васильевич Егоров айар кинигэ кыһатын дириэктэрэ үтүө киэһэнэн. Үтүө Валерий Николаевич Луковцев айар кинигэ кыһатын дириэктэрин солбуйааччыта. Үтүө Марина Гавриловна Макеева айар кинигэ кыһатын сүрүн эрэдээктэрэ. Үтүө күнүнэн. Акулина Ивановна Стручкова айар кинигэ кыһатын анал бырайыактар уонна сакааһынан таһаарыы салаатын салайааччыта. Үтүө киһини. Уонна Сардана Петровна Габышева айар кинигэ кыһатын коммерческай дириэктэрэ. Үтүө киһиннэн. Үтүө киһини. Дьэ, бу курдук бүгүн биһи кэпсэбит, онуттан биир час устата дьэ бириэмэ тиийэринэн баай историяны, бүгүҥҥү ситиһиилэргитин туһунан дьэ көрөөччүлэргэ биһиги истээччилэрбитигэр дьэ кэпсииргитигэр атах тэпсэлэрэ кэпсэтэргитигэр ыҥырабын. Дьоттон быйыл кинигэ кыһата тэриллибитэ 100 сыла, онуттан бу баай историятыгар аата даҕаны элбэх тыл кэлбитэ, онон дьэ аан бастаан дьэ бу биэриэбит бастакы түһүмэҕин биллэн турар маннык улахан үбүлүөй буоллаҕына киһи эргиллэн көрөр, уруккуну аһыныыр, үлэлээн ааспыт дьону-сэргэни, ситиһиилэри, онон дьэ Август Васильевич кэпсээ сырдат, туохтан хаһан хайдах саҕаламмытай, аҕа дьонугар кэпсээ. Өссө төгүл үтүө киэһэннэн аҥардас бу хүрбал таһыллаахтан тэриллибиппит диэтэхпитинэ хайдара тутах курдук. Онон арыйда киэҥник саха дьонун иһиэринэн туох барыта хиристээх, мутуктаах, төрдүлээх, уустаах буолла. Ол иһин оннук ылан көрөр буоллахха, бастакы сахалыы тыллар сүүсчэкэ тыл 1692 сыллаах Голландия учуонайа Витсен «Хотугулуу уонна соҕурууҥҥулуу Тартария» диэн кинигэтигэр саха сүүсчэкэ тылын киллэрбитэ. Онтон 1912 сыллаахха сахалыы текстэр таҥара үөрэҕин кинигэтигэр киирэн Иркутскайга тахсыбыттар. Онтон сахалыы маҥнайгы айымньы үгүстэр билэбит ити Отто Бүөтлин языке якутов диэн үлэтигэр Уваровскай ахтыыларын киллэрбитэ. Ити саха маҥнайгы уус-уран айымньыта 1844 сыллаахха киирэн турар. Онтон 1908 сыллаахха Баһылай Баһылыс Никииппэрэп Күлүмнүүр Манчаары диэн маҥнайгы уус-уран кинигэтин бэчээттэппитэ. Манна даҕата эттэххэ, ити бу ааспыт от ыйын маҥнайгы күнүгэр бэлиэтээбит национальнай төрүт бэчээппит күнэ Баһылай Никииппэрэп бастакы хахылы хаһыаты таһаарбыт күнүнэн ити бэлиэ олохтоммута олус суолталаах бэлиэ. Онтон 1917 сыллаахха бастакы учуонай лингвиспит Сэмэн Новгородов бэйэтин алпабыытыгар олоҕуран сахалыы сурук-бичик диэн бастакы саха букубаарын оҥорбута. Дьэ, дьэ. Дьэ. Онтон дьэ революция буолар, уларыы-тэлэрии буолар. Ол кэмҥэ Биллэн турар, большевистскай партия идеология үрдэ улахан болҕомтотун уурар этэ уонна биллэн турар дьону үөрэхтиир үөрэхтиэхтээхпит диэн сыал-сорук туруорар этэ. Ол иһин сахалыы кинигэлэр дьонно түһүүрбэ алта сылга диэри Москваннан, Санкт-Петербурунан, Омскайынан, Казань куораттарынан бэчээттэнэллэр этэ. Дьонтон ити 1926 сыллаахха эдэр автономнай республика эдэр салайааччылара Максим Маммуһап, Былатыан Ойуунускай, Исидор Барахов бу Саха судаарыстыбаннай кинигэтин бэйэбитигэр олохтоох ирбитигэр төрүттүөххэ наада диэн дьэти тэрийбиттэрэ. Онон дьэти быйыл 100 ылбытын туоллубут. Манна даҕатан бэрт кылгастык тохтоон аастахха, биһиги 100 сылбытыгар анаан кинигэ оҥоро сылдьабыт. Ол кинигэбитин аны күһүн таһаарыахпыт. Онно үлэһиппит, ол кинигэҕэ үлэлэһэр үлэһиппит Афанасий Петров үрдээн интэриэһинэй түгэни булла. 1920 сыллаахха бу Оммуһаптаах өссө мунньахтаан баран отдел баһака кинигэтин халаатын Сибиирдээҕи государственнай издательство халаатын манна Дьокуускайга тэрийиэххэ диэн эмиэ протоколлара көһүннэ. Онон буоллаҕына биһини инникитин итини өссө хаһан кэҥэтэн баҕар эмиэ туохпутун төрүттэммит күммүтүн-дьылбытын эмиэ уларытыахпытын сөп эбит диэн эмиэ ити өй-санаа киирэр. Онтон билигин ол пока оннук өй-санаа, онтон ол төһө оннук чахчылааҕый, төһө оннук оруннааҕый дьон ол докуменнар өссө хаһан булан архыыпка эҥин үлэлээн онно көстөн иһиэҕэ. Дьэ ити курдук тэриллэн баран хаҥа тэриллибит бу кинигэ издательствотын төрүттэспит дьоно халайааччылара уонна эрэдээктэрдэрэ Былатыан Ойуунускай, Күндэ, Потап, Серафим Потапов диэн киһи Амма Аччыгыйа, Күннүк Уурастыырап, Эллэй дьэ бастакы кинигэ кыһатын олугун бастакы олугун урбуттара. Дьэ онтон бу Аҕа дойду Улуу сэриитин аас-туор аччык кыһарҕаннаах ылларыгар кинигэ кыһата үлэтин биир да күн тохтоппотох. Ол түмүгэр баһаам элбэх кинигэ бөҕө тахсар, агитационнай плакаттар бөҕө тахсаллар, партия уураахтара бөҕөтө тахсар. Ол быыһыгар саха суруйааччыларын 80 кинигэтэ күн сирин көрөр. Ити Аҕа дойду улуу сэриитин ылларыгар. Олор истэригэр Эрилик Эристиин Маарыкчаан ыччаттара диэн саха маҥнайгы романа бэчээттэнэр. Итини сэргэ Амма Аччыгыйа Һааскы кэм романы бэчээттэнэр. Уонна оттон билэрбит курдук 1944 сыллаахха Георгий Прокопьевич Башарин «Три якутских реалиста-просветителя» диэн үрдээх уустук дьылҕаламмыт кинигэтэ эмиэ бэчээттэнэр. Онон ити Аҕа дойду сэриитин сылларыгар күүстээх үлэ барбыта. Тохтоон хаалбакка диэн. Олох тохтоох биир да күн тохтоппотохтор. Ол быыһыгар биһиэхэ үлэлээбит үлэһиттэрбит сэриигэ баран кэлбиттэрэ, бэтэрээн буолан кэлбиттэрэ, суруйааччылар били хаҥа айымньы суруйуохтаахпыт диэн эмиэ сэрии толоонугар быһаччы командировкаҕа баран кэлбиттэрэ. Оннук түгэннэри кэпсээтэххэ биһи бүгүн бүппэппит. Онтон бу кэнники сыллары ылан көрдөххө, уопсайынан бу 100 сыл иһигэр барыта холбоон 78 мөлүйүөнтэн тахса араас кинигэ бэчээттээн бэчээттээтибит. 78 мөлүйүөнтэн тахса. Ити эттэххэ худургу баайбат, эттэххэ түргэн 78 мөлүйүөн диэн. Ити бу биһи курдук аҕыйах сааннаах норуокка уонна республикаҕа даҕаны үрдээх дьоһун көрдөрүү дии саныыбыт. Онон төһөлөөх элбэх киһи, бу мөлүйүнэн киһи итигэн ити кинигэннэ үөрэхтээх буолбута буолбута буолуой, билиилээх, айдыылаах уонна главное ситиһиилээх олохторугар ситиһиилээх буолбуттара буолуой. Кинигэ сүрүн суолтатыттан билиини биэрэр бу. Билиини биэрэр, хайдыыны биэрэр. Ол суолтатын күн бүгүҥҥэ дылы сүтэрбэккэ сылдьар, хоро хаарбаҕалааччылар этэллэр, билигин ол кумаахы кинигэ история история хаалыаҕа диэбит курдук этээччилэр бааллар. Дьиҥинэ ол оннук буолбата, оннук этээччилэр хаһан баара баар этилэр. Бастаан радио үөскээбитэ, киинэ үөскээбитэ, видео үөскээбитэ, телевидение, онно барытыгар дьон оннук этэллэр этэ. Онно кинигэ баар этэ. баар уонна баар да буолуоҕа диэн саныыбыт. Онон дьэ ити курдук үлэ-хамнас билигин күүскэ баран, бу ити билигинэн эппитин курдук бу күн бүгүн биһиги дьоҕус коллективпыт алтыанча киһилээхпит. Бүгүннэн туһанан мин үлэлиир айар-тутар коллективпар, айар национальнай кыһабар үлэһиттэригэр үтүө уһаҕастаах үлэлэрин иһин улаханнык махтанабын. Тоҕо диэтэххэ, биһиги республикабыт кыра, ахсааммыт кыра, ол гынан баран атын регионнарга тэҥнээн көрдөххө, Арассыыйатын регионнарын кытта Башкортостан биһигиттэн хас эмэ төгүл улахан, Татарстан 10 төгүл элбэх. Биһи Башкортостан, Татарстан кэнниттэн таһаарар кинигэбит ахсаанынан үһүс миэстэ сылдьабыт. Онтон биир киһиэхэ тиксэринэн букатын даҕаны бастакы миэстэҕэ баарбыт. Ити үрдэ улахан көрдөрүү ситиһии дии саныыбын. Ол иһин мээнэҕэ 2020 сыллаахха бу Саха сирэ Россияҕа саамай ааҕар регион аатын ылбатаҕа. Онон ити ол 100 сыл тухары биһиги оттон библиотекардарбытын кытта, ааҕааччыларбытын кытта, кинигэ тарҕатааччыларбытын, суруйааччыларбытын кытары сүрдээх ыкса ситимнээхтик итинник айымньылаахтык үлэлээн кэлбиппит биир үтүө түмүгэ холобура буолуо дии саныыбын. Уонна оттон биллэн турар, инникитин даҕаны өссө даҕаны үлэлиэхпит-хамсыахпыт, ситиһиилэр элбэхтэр. Биир сүрүн ситиһиибин эттэхпинэ, Арассыыйаҕа бу национальнай кинигэ конкурса диэн бар. Хаам улахан кинигэ конкурса, ол онно биһиги биэс төгүл бастаан турабыт. Ити. Ити кэлиҥҥи сылларга Ити сүбэ биири сүүйэ. Бастакыбытын 2010 сыллаах аллыбыт, 11 сыллаах албыппыт. Уонна ити бу биэс статуэтканы ыллыбыт. Илиитигэр кинигэлээх хааман иһэр киһи статуэтката, ол статуэтканы Россия издателлэр бары ылыахтарын наһаа баҕараллар. Биһиэхэ оннук биэс статуэткалаахпыт. Манна баар баарына эттэххэ атын регионнарга, атын национальнай субъектарга итинник көрдөрүү уох. Оны ол 2012 сыллаахха Москватааҕы андыытаа кинигэ быыстапкатыгар дьаарбаҥкатыгар биһиги регионнартан бастакытын уонна соҕотоҕун биһиги кэннибититтэн ким да буолар сүрүн экспонент буолан турабыт. 2015 сыллаахха литература сылыгар Арассыыйаҕа Кыһыл болуос дойдубут тэбэр үрэҕэр Кыһыл болуоссакка Владимир Путины кытары көрсөн, кэпсэтэн, дойдубут салайааччытын хайҕабылын ылан турабыт. Ону да инникибитигэр билигин эмиэ эрэллээхтик үлэлиибит, хамсыыбыт. Билигин биһиги тохтолго ардыбыт тоҕо кэттэргиллиэхпит, ыраатыма бииргэ олох. Күндү көрөөччүлэрбит, Сахабыт телевидениетигэр олох үһүгэр биэриини быһа эпииргэ көрөҕүт. Бүгүн биһиги Сэмэн Андреевич Новгородов аатынан Айар национальнай кинигэ кыһата быйыл 100 сыллаах үбүлүөйэ. Онон бу түгэни туһанан биһиги эҕэрдэлээн тураммыт, уонуттан бу бэлиэ сылга хайаан даҕаны дьоҥҥо-сэргэҕэ таххан бу курдук историяны, ситиһиилэри бу кинигэ кыһатын үлэһиттэрэ кэлэн кэпсииллэр сырдаталар, онон бүгүн кинилэр биһиги студиябыт ыалдьыттара. Дьэ, Валерий Николаевич, туох диэн? Оттон син биир уруккуну билиҥҥини тэҥнээн көрүү диэн баар буолуохтаах, батта үлэҕэ. Холобур ити уус-уран литератураны даҕаны таарыйан астыбыт элбэх холобур ити кинигэ бэчээттэнэн саха бастык бастыҥ классиктара уһуруйбут элбэх уруйааччы холобурула эмиэ үлэтэ араас кэмҥэ баар буолабыт да. Дьэ, уруккуну билиҥҥи тэҥнээн көрдөххө хайдаҕай уус-уран литератураны? Оттон ол иннинэ ити мин кыратык этэн аһарыам этэ. Биһиги кинигэбит кыһата уонна бу саха сирин литературата уопсайынан атын национальнай өрөспүүбүлүкэлэргэ, регионнарга холоотоххо арыычча уустук соруктаах буолар. Тоҕо диэтэххэ буола биһиэхэ икки государственнай тыллаахпыт уонна биэс официальнай тыл баар. Ол иһин буоллаҕына ити тылларынан барытынан холобура литературабыт сайдар, саха литературата уонна ол ити тылларынан кинигэлэр тахаллар. Ол иһин биһиэхэ кырдьык ити хорук улахан, уустук. Ото холобура Татарстан ити уонна ити Башкирия туһунан этэн аһардыбыт. Кинилэргэ буоллаҕына холобур биһи тэҥнээн көрдөххө диэн сөп. Сылга хэттуон мөлүйүөн көрүллэр холобура Татарстаҥҥа. Башкирия буолла былырыыҥҥа диэри Агонча былырыыҥҥа былырыыҥҥа диэри була Башкирияҕа холобура 130 мөлүйүөн көрүллэр этэ. Быйыл дьэ 30% аччаатыбыт диэн улаханы суҥхараннар аҕыс мөлүйүөн буоллубут диэннэр кэпсээбиттэрэ биһиги эрэйдээхтэриттэн алта мөлүйүөннээхпит диэбэт буоллахпыт эрэ кыбыстыылаах этэ. Ол гынан баран оттон Үлэ-хамнас бу хара маҥнайгы олохтонуоҕуттан, кинигэ кыһата олохтонуоҕуттан үчүгэйдик үлэлээн кэллэ тэрилтэ. Ол онно биир улахан олугунан ти манныгы ахтан аһарбыт дьоммутуттар ото Улуу Ойуунскай убайбыт директорынан үлэлээн турар. Уонна бу кинигэ кыһата тэриллибитэ 10 сылын бу Ойуунскай дириэктэрдээн олордоҕуна бүтүн республика үрдүнэн бэлиэтэнэн турар. Ол онно хайы-үйэ үрдэ элбэх кинигэ тахсыбыт эбит. Онно ити Николай Андросов диэн эмиэ кинигэ кыһата үлэлээбит суруналыыс бу Советский Восток диэн суруналга баалаата. Суруйбутунан холобура Казахстаннааҕар игин биһиэхэ балачча лаппа элбэх бу кинигэ арааһа таххар эбит. Онон буоллааттан хара манныгы хаҕалааһынтан ити күлүмнүүрдээх игин олук уурбуттарынан биһиэнэ хайда эрэ кыахтаахтык хаҕалаабыт эбит. Уоннаттан биллэн турар ол суоруну моллоон күнү уурастырап курдук Өксөкүлээх курдук Нестроев Алампа курдук ааптардарбыт хара манныгыттан айымньылара таххан хайда эрэ улахан олук охсуллан инникитин хайдар литература быһыытынан хаҕаламмыт. Онтон дьэ ити 30 сылларга тан хаҕалаан холобура эбэҥки тылынан кинигэ Амакта билэ диэн кинигэ таххар үөрэх кинигэтэ. Онтон декоралаан бу туохтар эбээн тылынан, юкагир тылынан ким холобура теке долук кинигэтэ тунучалы тылбааһын уонна сахалыы тылбааһынан тахан турар. Онтон биһи күн бүгүҥҥэ диэри киэн туттарбыт диэн ити Саха сирин олохтоох хотугу айах санаан норуоттарбыт тылларынан кинигэлэри таһаара олоробут. Былырыын уонна быйыл хомойуох иһин сылга биирдэ эрэ кинигэ таҕыста уонна былааннанар. Оттон дьиҥэр былаан биһиги сорох ылларга бэл диэтэр 5-6 кинигэни таһаарар этибит. Онон былаана туох диэн уруккута сэбиэскэй кэмҥэ оннооҕор кыахтаах сэбиэскэй кэмҥэ хас эмэ сыл баһыгар атаҕа биирдэ эмэтэ бу хотугу норуоппут тылларынан кинигэ таххар эбит буоллаҕына билигин Саха холобура эбээн литературата диэн сыалай библиотека курдук литература баар буолла. Бу туох үкэгиирдэр кинигэлэрэ, Куриловтар кинигэлэрэ холобура элбэх кинигэ. Ити курдук биһи хотугу аҕыйах сааннаах норуоттарбыт били холобура юкагир норуота билигин 800 эрэ ахсааннаах да буоллаллар кинилэр литературалара олох билигин хаһан баара хас эмэ үйэ да ааспытын кэннэ ол кинигэлэри булан үөрэтиэхтэрин ааҕыахтарын сөп. Ол курдук оттон биһиги ити бэл диэтэр сэрии сылларыгар ыар сылларыгар ити кинигэ кыһата күүскэ тигинэччи үлэлии олорбута. Төһөм этэ кэккэ үлэһиттэрэ бу сэриигэ баран кытта сорохторо төннүбэтэхтэрэ, сорохторо Петр Петрович Ефимов диэн кырдьаҕаспыт үйэ аҥарын устата үлэлээбитэ. Кинигэ кыһатыгар уонна кини хаамай биир биллэрэ бу Ойуунускай олоҥхотун кинигэтин били манна репрессиялыан иннинэ бэчээккэ бэлэмнэнэн баран тохтотуллан хаалбыт кини тугу уура сылдьан бу реабилитация буолбутун кэннэ бу аҕалан туттарбытын туһунан Сүүрбэ сыл кистиһич. 20 сыл кистээн бу Сопром Петрович онно наһаа үчүгэйдик уруйан турар улуу үөрүү диэн дьонно буолбута диэн кини уруйар уонна оттон биһиги кинигэбит кыһатын биир уратыта биһиги элбэх народнай суруйааччыларбыт үлэлээбиттэрэ. Ол курдук кэнники сылларга ол Сопром Петрович Данилов буоллун, Иван Гоголев буоллун, Баһылай Сиипсэп буоллун. Уорун Омоллоон кытары үлэлээбитэ. Уорун Омоллоон биэрдэ үлэлээн турар. Уонна бу кэнники сылларга ол Наталья Харлампьева, Иван Мигалкин, Дьэ, Рафаэл Баҕатаайыскай ити курдук элбэх народнай суруйааччыларбыт үлэлээбиттэрэ. Ол иһин буоллаан биһиги бу литературабыт сайдыыта, бу саха литературатын сайдыыта нуучча тыллаах ааптардарбыт эмиэ күүскэ барар буолан биһи ханнык да регионнардааҕар оттон быһаамы сөпкө бэлиэтээн этилиннэ. Бу саамай аҕар республика диэн ааты ылбыт таһынан литературный флагман России диэн аат эмиэ статус эмиэ бэриллибитэ. Онон күн бүгүн даҕаны бу эдэр суруйааччылар буоллун, общественно-политическай литература буоллун тахха турар. Оннуттан биһиги бу халалтабыт бу кини кини кыһатын халалтата улахан болҕомтотун литература хайдыытыгар уурар буолан холобура. Тематическай былаанынан бу социальнай суолталаах кинигэни таһаарыы сылга холобура биһиэнэ биоһон, онтон билигин уотуйардан 9 ыйын курдук сылга кинигэ эрдэ таххар эбит буоллаҕына Билигин? Билигин буоллаҕына Алтон буолар эт. Алтонча буолар. Хомойуох иһин оттон ити 11 эрэ, 12 эрэ кинигэ таххар буолан турар, бу харбаллан балаһыанньаны конечно өйдүүбүт. Ол гынан баран куруутун оннук буолуоҕа, уларыйыы буолуо диэн эрэнэбит. Тоҕо диэтэххэ, тон бу төрөөбүт тылынан уонна бу оттон төрөөбүт төрүт культура эҥин уонна ааспыт история классиктарбыт үлэлэрэ хайаан да тиһигин быспакка таха турдаҕына биһи норуот быһыытынан бэйэбитин республика быһыытынан бэйэбитин билинэр кыахтаах буоллахпыт. Оннука. Дьэ, оттон историяны уонна оттон ситиһилэри кэпсээтэххэ ити курдук оттон күн бүгүн дьэ бу кыһа үлэлиир хайысхалара ханныктары ити алтончаки киһи үлэлиир диэтибит да Ини кэпсиир булаха Марина Гавриловна. Оту биһиги түөд редакция үллэстэн үлэлиир анал ааттаах уонна ол бэйэлэрэ былаан быһыытынан тэринэн үлэлииллэр. Ити уус-уран литература туһунан эттилэр. Ону тэҥэ киэҥ араҥаҕа анаммыт литература диэн эмиэ биһиги таһаарабыт. Онно норуот историята, фольклор, сиэр-майгы өттүнэн ити темаларга биһиги ытык дьоннорбут Мандар Уус, Розалия Бравина, Августина Филиппова курдук биллэр-көстөр дьоннорбут үлэлэрэ тахсаллар. Ону тэҥэ оттон туох биһиги айдарыылаах, айылҕаттан айдарыылаах дьоннорбут Эдьиий Дуора, Чугдаара Хотун кинигэлэрэ бу норуокка хаамай наадалаах кинигэлэр буоллаҕа дии. Ол ону эмиэ таһаарабыт уонна сүрүн хайысхабыт бу литература өттүгэр этэр буоллахпытына оҕолорго аналлаах кинигэлэр буоллаҕа дии. Кыра оҕолорго остуоруйалартан саҕалаан бу суруйааччылар айымньылара, автордар, педагогтар үлэлэрин биһиги дьэ кинигэ да быһыытынан, араас оонньуур да быһыытынан, пособие да быһыытынан оҥорон таһаарабыт. Онно оттон биир сүрүн кыһалҕа быһыытынан эттэххэ, улахан саастаах оҕолорбутугар оттон айымньы аҕыйах, ол оннуттан биһиги суруйааччылары, автордары бу хайысхаҕа үлэлэһиҥ диэн мэлдьи ыҥырабыт. Ити биһиги инникибитигэр олус наадалаах ааҕааччы оҕолорбутун ааҕарга уһуйар кинилэр проблемаларын, кинилэргэ наадалаах интириэһиргэтэр айымньылары оҥорон таһаарыахтаах буоллахпыт дии. Уоннуттан саамай эмиэ биир сүрүн хайысхабыт быһыытынан үөрэх уонна оҕо үөрэх кинигэлэрин таһаарыы. Бу манна оттон биһиги күүстээхтик уруккаттан ити бу кыһа хаҕаланыаҕыттан кэриэтэ бу үөрэх кинигэтин таһаарыыннан сахалыы үөрэтэр кинигэлэр таһаарыы саҕаламмыта. Ол курдук быйыл биһиги былырыын биһиги бу хаҥа олох кинигэлэри федеральный стандартка эппиэттиир кинигэлэри таһаартаан эрэбит учебниктары төрүт тыл уонна литература ааҕыыта диэн бастакы начальный класстарга. Онтон быйыл бу бэһис тохсус класстарга анаан эмиэ үлэ бара турар. Бу кинигэлэрбит оттон федеральнай перечеҥҥэ киириэхтээхтэр, федеральнай экспертизалары ааһар. Бу ман ону тэҥэ оттон биһиги бу бэйэбит Сахабыт сирин эрэ буолбакка бу Россия төрүт тылларга институтун хакааһынан эмиэ үлэлиибит. Онон онно эбээн эбэҥки телеут учебниктара оҥоһулла сылдьаллар. Ити курдук холобура үөрэх кинигэлэрин тиһигин быспаххаттан оҥоро олоробут буоллаҕа дии. Бу биллэн турар үбүлээһинэ тыл тыл программатыгар программаты үбүлүүр маны уонна үөрэх министерствотын хакааһынан бу үлэ барар. Редакцияларын хэбилисидерин билиннэр Үөрэх уонна оҕо киинин сэбиэдиссэйэ Марина Георгиевна Никифорова, уус-уран литература хэбиэдиссэйэ Афанасий Афанасьевич Петров, киэҥ араҥаҕа аналлаах таһаарыылар редакцияларын сэбиэдиссэйэ Надежда Петровна Андросова уонна бу анал проектар уонна сакааһынан тахсар таһаарыылар редакцияларын сэбиэдиссэйэ Акулина Ивановна манна кэлэн олорор. Оннука. Вот эти оҕолорго аналлаах төҥнөр буоллахха дии үчүй бай дьүһүннээх, ойуулаах мандардаах, оҥоһуулаах ити кинигэлэр остуоруйалар таххаллар дии батта. Инне тоҕо уруһуйа дьүһүнэ худуоһунньуктар. Ото биһиги бэйэбит художественнай дизайн отдела диэн бар. Онно үлэлииллэр уонна биллэн турар тастан эмиэ биһиги худуоһунньуктары, дизайнердары эмиэ үлэлитэбит буоллаҕа дии. Билигин биһиги тохтолго барыахпыт, ол кайта салгыы кэпсэтиэхпит. Ыраатыма тэйэмэн бииргэ буолуҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ, салгыы быһа эпииргэ биһиги кэпсэтэбит. Бу түһүмэхтэн саҕалаан биһиги түлүпүөннэр ылыахпытын сөп, онон эрийиэххитин сөп. 4 2 38 97 диэн түлүпүөҥҥэ. Дьоттон туох диэн бу. Анал бырайыактааһын диэтибит. Анал бырайыактары оҥорор Анал салаа үлэтэ. Дети халаа туһунан кэпсээри баһаалыста. Хайдаҕай? Ото билигин биһи сыппара үйэтигэр олоробут. Сыппара үйэтигэр олоробут, креативная индустрия диэн, креативная экономика диэн сүрдээҕин сайда турар, оннуттан оҥоһуу өй киирэн билигин олохпут күннээҕи тэтимин этэҥэ этэргэ дылы туох баар үлэбит-хамнаспыт, олохпут-дьаһахпыт барыта олох балысхан уларытыылары киллэрэ турар дии. Ол ол тэҥинэн буллаана биһиги эмиэ бу атын тэтимнээх олох сиэринэн диэххэ дуу биһи ааҕааччыларбыт ааҕыы уларыйар, ааҕыы үгэһэ уларыйар, кинигэбит уларыйар, ааҕааччы ирдэбилэ, интэриэһэ уопсайынан били айар суруйар бичиэр дьоҥҥо эмиэ араас киэҥ тиэмэ баар буолар, атын олох-дьаһах кыһалҕалары үөскүүллэр сөп. Ол иһин былаана Дархаҥа ньымалар наадалар диир. Аһаҥа ньымалар наадалар, ааҕааччыгар былаана ирдэбил интэриэһэ эмиэ уларыйар. Аны туран була биһи бу бэчээт эйгэтэ, телевидение, туох баар киноиндустрията бары контент тугар үлэлии олоробут дии. Бары олох барыта маннык туохпут этин училы тахтыгар гынаныса суох, барыта силбэһэн эрэр биһи контент ырыныгар үлэлиибит. Онон буллаҕына биһи миэттон оннук условияҕа биһиги бу суругунан бичигинэн эрэ олорорбут тун кыллых курдук хөп. Ото кинигэ уларыйа турар ааҕааччыбыт ити кинигэбит ахсаана эмиэ түһэ турар холобура да ол иһин былааны биһиги бу сурукпут бичикпит инникитин кинигэбит сахалыы тылбыт өспүт бу кинигэлээх буоллун диэн утумнанан салгыы тахсан иһэригэр биһиги кыах баар буоллун диэммит ол ону хааччыйар хайысханы бу күүскэ үлэлэһэбит сөп. Ол ата туох хайысхалар диэн биһи бэйэбит бу миссиябит диэн республикабыт норуоттарын тылларын өстөрүн литературатын сайыннарыы, чөл хаалларыы, харааннааһын буоллаҕа дии уонна үйэтии култууратын эмиэ хэп. Ону кэҥэтэммит ол биһи олох туох миссиябытын уруу туркатын дьэ кэлбит миссиябытын кэҥэтэн дириҥэтэн билигин былааны сахалыы эйгэни кэҥэтиигэ эмиэ күүскэ ылсыһан үлээппит балачча кэм буолла хэп. Тол быһыытынан аныгылыы эттэххэ диверсификация диэн буолар буолла дии биһи таһаарар продукциябыт ассортиментын кэҥэтэн кинигэни таһынан ити тугу таһаарар буоллубутуттан араас оҕолору айыннарар оонньуурдары тургутуктар ити викториналар карточкалар дьиэ кэргэни доҕоттору түмэр араас маннык остуол оонньуулара бэлэххэ бэриллэр бородууксуйа арааһына сувенирнай бородууксуйа иһит киэргэл симэх оннооҕор ити күннээҕи таҥаһы сабы оҥорор буоллубут сөп бу мин холобур кэтэн олорор таҥам биһи бэйэбит оҥорбуппут бу Сардаана Петровна эмиэ үчүгэй баайытык биһи бу айар таҥас диэн айар таҥас диэн аныгылыы сахалыы стиллээх оттон күннээҕи кэтиллэр таҥаска эмиэ оҥорон оҥорбуппутун дьон-сэргэ сэҥээрдэ оттон бу сахалыы гени кэгэнтиигэ оттон үлэлэһэр буоллахпыт Хөп, онтон итинник курдук онтон ол аата биһиги бу сурук тылбытын өспүтүн, сурукпутун, бичикпитин, оһуорбутун, мандарбытын таҥаска хап сувенирга, оонньуурга диэн сыаллаах оруктаах үлэлибит хамсыыр. Ити курдук оттон арааһына инник араас айар бырайыактар оҥоробут. Онуттан мин халаабар бу үлэлиир халаабар буоллаҕына ити айар бырайыактары саҥа бырайыактары эргэ сакааһынан таһаарар кинигэлэри оҥоробут, сакааһынан кэлэр эмиэ бырайыактары, дьоһун бырайыактары оҥоробут. Онуттан бу биһиги норуоттарбыт историятын, культуратын үйэтитиигэ, чинчийиигэ, үөрэтиигэ дьоһун бөдөҥ үлэлэри бэлиэтээн аһыахпын баҕарабын сөп. Биллэн турар биһи бу биирдилэн автордартан тэрилтэлэртэн сакаас ылабыт, ону таһынан булааны биһи бэлиэтиэхпин баҕарабын оттон Саха Республикатын Ил Түмэнин председателин бастакы солбуйааччы Александр Николаевич Жирков биһиэхэ өр кэмҥэ эр сылларгаттан үрдээҕин көмөлөһөн улахан маннык бырайыактары биһи кыһабыттан оҥорторон оттон үрдээх кэрэхсэбиллээх үлэни хамнаһа тэрийдэ диэххэ, ону биһи бары коллектив махталлаахпыт. Ол курдук кини 2014 сыллаахха ити аан дойду норуоттарын эпическэй айымньылара диэн аан дойдутааҕы серияны олохтообута. Ол сериянан былаана биһиги күн бүгүн биэс омук араас омук эпоһынтан хакыл тылбаастаан таһаардыбыт. Кыргыз, Алтай, Тыва, башкирдар киэннэрэ, казахтар киэннэрэ. Онтон биһи Дьулуруйар Ньургун Боотурбут эмиэ үс тылга эмиэ хардарыта били тылбаастан башкирдыы, алтайдыы, кыргызтыы таҕыста сөп. Ити курдук аны онтон былаан 2016 сыллаахха кини эмиэ бу Александр Николаевич бэйэтэ бырайыактаан иилээн-саҕалаан тэрийэн бу учуонайдары түмэн үлэни-хамнаһы тэрийэн эмиэ били национальная интеллигенция становление государственности Якутии диэн эмиэ дьоһун эмиэ бырайыагы олохтоон ол сериянэн. Түөрт кинигэ күн сирин көрдө. Ол аата биһиги сахалар бэйэбит өркөн өйдөөх дьоннордоох этибит бу судаарыстыбаннас баар буолуутугар күүскэ үллэспит хас киһи баар, төһө киһи баарын, хайдах үлэлээбиттэр, хамнас саабыттарын туһан сырдатар эмиэ серия. Ону ити 1912 сыллаахха сахалар аан бастакы союз съездтерин туһунан онно кыттыбыт дьон Василий Никифоров, Алексей Кулаковскай, Софрон Сыранов, Сэһэн Ардьакып эн курдук Илья Шадрин эн курдук дьоннор дьоннор үлэлэрин хамнастарын сыттатар дьоһун олох улахан фундаментальнай үлэлэр тахсыбыттара. Ону эргэ билэтиэхпин баҕарабын мин Александр Николаевич эмиэ бэйэтэ аапта бырайыактаан ааптардаан туох диэн ООН ити холбоһуктаах нациялар тэриллиилэрин оттон иһинэн баар постояннай олохтоох омуктар дьыалаларыгар постояннай форума эгиидэтигэр киирбит. Уонна бу аан дойдутааҕы түмэллэр аан дойдутааҕы советтэрэ диэн баар. Ол кинилэр эгидаларынан материальная и духовная культура народов Якутии в музеях мира диэн 17 век, начало 20 века диэн дьоһун эмиэ бүтүн аан дойдуга баар биһиги бу саха норуотун култууратын нэһилиэстибэтэ хаалан музейдарга түмүллэн сытарын бартын түмэн маннык үйэлэргэ хаалар дьоһун түөт үлэни оҥордо. Каталог, системный каталог оҥорон таһаарда. Ити курдук отто биһиги бөдөҥ бырайы итинник биһиги култуурабытыгар, историябытыгар дьоһун үйэтийэр дьоһун бөдөҥ проектар тахсаллар биһи киэн туттабыт, онно Александр Николаевичка махталлаахпыт диэн тибилэтиэхпин баҕарабын. Вот эти анал сакааһынан диэн дии, холобура, саха бу хахабыт иригэр айар куттаах дьон олус элбээтэ. Олус элбэх. Биһи айар проект Оһоонньуттар. Ону булаана биһи урукку өттүгэр булаана биһи кинигэ таһаарарбытыгар үксү суруйааччылары кытта худуоһунньуктары кытта үлэлэһэр эбит буоллахпытына биһи билигин алтыһар дьоммут наһаа олус кэҥээтэ. Худуоһунньуктар, дизайнердар, мас уустара, иистэнньэҥнэр, ити курдук оттон модельердар олох киэҥ эйгэни хабан оттон бары били креативная индустрия диэн дэлэҕэ айар диэн ааттаныахпыт айар айан тобулан үчүгэй дьоҥҥо туһалаах интэриэһинэй проектар оҥоробут. Инник Роман Алексеевич туох диэн эттэ? Ити билигин хакаһынан араас дьонтон хакаас ылаҕыт туо диэн. Ди. Инник олор төһөлбөх киирэр. Туох диэ улуустары Сакааһынан таһаары үлэҕэ ведомстволары биирдилээн ааптардартан тэрилтэлэртэн оскуолалар уһуйаан үлэһиттэрэ муниципальнай тэриллиилэригин кинилэр үчүгэй баатык оттон бэйэлэрин эмиэ туруу үлэһиттэрин үбүлүөйдээх событияларын үйэтитэр ыаллаах кинигэлэрин таһаараллар. Онно биирдилээн били халыҥ аймахтар, дьиэ кэргэннэр түмсэ түһэннэр эмиэ бэйэлэрин устарын туһунан оттон дьиэ кэргэннэрин халыҥ аймахтарын туһунан эмиэ үрдээҕин таһаарар буоллулар. Ону главное хыанабытыгар хөпсөстөхпүтүнэ чааһына дьону кытта үлэлиир. Кими баҕара кытта үлэлиэхпит. Холобур эти үгүстүк алтыһааччыбын айар куттаа дьону кытта ону дьэ били бэйэлэр хыттыктарын аныгыр уураһаталлар ону дьэ тэппэккэ оннук оннук дьоннор били айар куттаа дьоннор син биһи били айар күннэрэ диэн улуустарынан тыаҕа дэриэбинэҕэ сылдьан көрсөөччүбүт нэһилиэнньэни кытта онно айар куттаа дьон оттон били бэйэлэрэ туох ханаалынан кэлбэккэ сылдьар буолааччылар оннук көрсүһүүлэргэ үчүгэй баайдык тахсан кэлэннэр оттон кэпсэтэн сирэй сиргэ били ярбанкаларыгар оннук дьоҥҥо тахсаммыт биһиги оттон нэһилиэнньэ кытта көрсүһэн баара маннык кыах маннык кыах баар диэн мээнэ кэлбэттэр то бэйэлэргэ тиийдэххэ нэһилиэккэ улууска тиийдэххэ кэлэн кэпсэтэллэр быһаарсаллар кинигэ таһааттараллар көрөөччү паар биһиэхэ студияҕа алло үтүө киэһэнэн үтүө киэһэнэн алло иһиллибэт Истэбин. Истэбит эйигин эфиргэ таҕыстыҥ туох ыйытыы баарый Сайылыктан Пестрякоппун. Август Васильевич, Валерий Николаевич, Сайылыктан Пестрякоппун. Филипп Петрович, үтүө киэһэннэ. Уһуннук алтыспыт, бииргэ үлэлээбит дьоммун уонна бэркэ билэр бичигим коллективин аһаҕас эфиргэ тахсыбыккытынан тахсыбыккытынан сүрдээх истиҥник уонна итиитик эҕэрдэлиибин. Махтал. Сүрдээх уустук кэмнэр, онон үп-харчы тиийбэтэ өйдөнөр. Ону мин эһиги үлэҕитин билигин даҕаны төһө даҕаны төһө да сынньалаҥҥа олордорбун сүрдээҕин кыраҕытык кэтээн кэтиибин. Онон бу уустук кэмҥэ хаҥаттан саҥа хайысханы булан Аны хаҥаттан хаҥаны тобулан, үлэлээн, иһин бэркэ тулуһан олороргутуттан уһуннук алтыспыт киһи улаханнык астынабын. Уонна бу юбилейдаах ылгыттан бука барыгытын эҕэрдэлиибин. Уонна дьолу-соргуну, ситиһиини баҕарабын. Үтүө кэмнэр кэлиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Эһиги саха тыла сайдыытыгар, саха сиригэр бэчээт сайдыытыгар сүдү кылааккытын киллэрбиккитин кэнники даҕаны көлүөнэ үйэттэн үйэҕэ өйдүү сылдьыа диэн улаханнык эрэнэбин. Махтанабыт. Филипп Петрович, эҕэрдэҥ иһин улахан махтал. Ити Филипп Петрович Пестеруков уруккута Саха Республикатын бэчээккэ маассабай иһитиннэрэр департамент салайааччыта. Манна даҕата эттэххэ, кини салайан олорор кэмигэр 2010 сыллаахха биһиги кэлиҥҥи кэмҥэ хаамай элбэх кинигэбитин таһааран турабыт. Мөлүйүөнтэн тахса экземпляры таһааран турабыт. Холобурга эттэххэ, билигин былырыын тиражпыт 200 кэрэ тыһыынча Оо, тэҥнэн көрдөххө. Хөп. Оттон биллэн турар, бу кинигэни киһи атлаһан, бу холобур ааҕар балаҕаннарга тиийэн ааҕар дьиэтигэр буллун, бу маҕаһыыннары кытта, библиотекалары кытта хайдах туох итимнээх үлэ барар? Хардана Петровна хоруйдуурум буолла. Дьэ бу биһи редакцияларбыт барытын дьэ бу оҥорон, тутан, айан таһаарбыттарын биһиги дьэ биир сүрүн салаа эмиэ буолабыт дьэ бу кинигэни тиксэрии тиксэрии, тарҕатыы буолар. Ол курдук биһиги бу Дьокуускай куоракка даҕаны биэс улууска маҕаһыыннардаахпыт. Ону таһынан өссө ол биирдиилээн атылыыр бар уонна кууһунан атылыыр салаа бар. Интернет маҕаһыыннаахпыт. Ол нөҥүө дьэ биһи бу оҥорон таһаарбыппытын тарҕатыы буолар. Онно биһиги дьэ бу хаамай ыкса үлэлэһэр улахан тэрилтэлэрдээхпит уонна бу биир сүрүн хайысхабыт библиотекалары кытта үлэлээһин буолар. Бу республикаҕа баар, бу улуустарга баар библиотекалары кытта дьэ кинилэр кытта үлэлиир, кинилэр бу краеведческай отделлар биһиги бу сылын аайы таһаарар кинигэлэрбитин хайаан да ылыахтаахтар. Ону туба ааҕааччыга тиэрдиигэ кинигэ көмөлөһөр дьоннор ити буолаллар тэрилтэлэр. Ону таһынан бу араас кинигэнэн дьарыктанар саха сирэ биллэр конспроф баар, акварель, азбука этилэр эмиэ биһини кытта ыкса бу өр сылларга үлэлээн кэллилэр. Ону таһынан улуустарынан холобура ыллахха биһиги хас биирдии улууска биһиги бу табаарбыт тиийэригэр эмиэ итиннэ үлэлэһэбит. Ол курдук холобура биһиги урут бу сүрбэччэ сыл үлэлии сылдьар кинигэҕэ олох бэриниилээхтик тарҕатыыга үлэлии сылдьар оннук дьоннордоохпут холобура бу Мэҥэ Хаҥаластан Белолюбскай Егор Егорович диэн баар кини бэйэтэ фотограф киһи билин ол сүгэн көтөҕө сылдьан оннук атылыыр ону таһынан бу Егоров Тимофей Тимофеевич. Тохтолгор да Таран Петровна. Хеп, ол кытта халгыахпыт. Бииргэ олоҥ доҕотор атма теме. Күндү көрөөччүлэрбит биэрибит түмүктүүр түһүмэҕэ биһиги оттон бу айар кинигэ кыһатын үлэтин-хамнаһын кытта бүгүн билсэ олоробут. Биллэн турартан бу маҕаһыыннары, библиотекалары кытта үлэ туһунан биһиэхэ Сардана Петровна билиһиннэр кэпсии олорбута. Иһитэрэргэ көрдөһөбүн. Дьэ. Ол курдук отто ити эппитим курдук өссө биирдиилээн эти инник активнай диэн да кинигэ тарҕатааччылар биһиэхэ бааллар диэтим. Ол курдук Аммаҕа баар Спиридонова Лидия Семеновна диэн олус бу активнайдык үлэлиир уонна Үөһээ Бүлүүттэн Баалыкай диэн тэрилтэ үчүгэйдик үлэлэһэн эрэр. Сунтаартан Харандаас диэн эмиэ бу маҕаһыын баар эмиэ итилэр да биһини кытта дуогубар түһэрсэннэр инник үлэлии олороллор. Чааһынай маҕаһыыннар. Аха, чааһынай маҕаһыыннар. Онуттан биһиги ити республика бары улуустарын барытын хаба сатыыбыт. Ол эрэн ити холуора бу биһиги табаарбытын диибит да оҥорон таһаарарбытын ыланнар эбии дохуоттаныахтарын төһө баҕар сөп. Ол иһин биһиэхэ төһө баар тахсыахтарын сөп. Биһи оннук дьону күүтэбит. Ону бэйэбит даҕаны биһиги бу менеджерскэй састааппыт диэн дии былаанынан көрөн республиканы оттон төһө кыалларбытынан кэрийэ сатыыбыт. Сылга иһин биир уонтан тахса улууһу кэрийэбит. Бу саамай ыраата сылдьыбыт улууспут Верхоянскай буолар, саас суол баарына. Ону бу чугас эгэ эҥэр улуустар оттон бу улахан тэрээһиннэринэн көрөммүт, бу ыһыахтарынан улуустар бэйэлэрэ да ыҥыраллар, бэйэбит да тиийэбит. Оннук биллэрэммит тиийэммит, бэйэбит бу дьэ онно сирэй көрсөбүт, айар күннэрин да ыытабыт, быйыл бу үбүлүөйдээх сылбыт буолан. Уонна дьэ бу сылы быһа үлэлэспит дьоммутун биһиги айардыын бииргэ диэн Ийэ тыл күнүн көрсө сылын ахсын олунньуга бу ааптардарбытын, кинигэ тарҕатааччыларбытын, библиотекардарбытын, партнердарбытын барыларын ыҥыраммыт, бастыҥнары диэммит бэлиэтибит хайаан даҕаны. Онно дьэ бары мустаммыт, ол дьэ үөрүүлээх түгэҥҥэ биһи кинилэри наҕараадалыыбыт, бэлиэтибит, чиэстиибит. Ону таһынан биһи интернет маҕаһыын нөҥүө почтанан. Озонунан биһиэхэ иһин биир сакаастар киирэ тураллар. Биһиэхэ холобура ити кумааҕы кинигэнэн эрэ буолбакка, өссө электроннай эмиэ кинигэни ылан төһө баҕар ааҕыахтарын сөп. Оннук биһиги ити Литайар да диэн баар, Литреске да баарбыт, биһи айымньыларбыт онно киирэн тураллар. Аңа бу туохха ырыынакка барытыгар бытта киирэн иһэҕит барытыгар бытта. Киирэн иһэбит. Аны улуустарынан эмиэ түмүгү таһаарыы балааччы диэн. Улус саамай ааҕар улус диэн эмиэ таһаарабыт. Дьэрэ. Сыл түмүгүнэн дьэ холоро хас биирдии били маҕаһыыммытын көрөн бу кууһунан атыылаһааччылар салааларын, оскуолалар кытта эмиэ ити сахалыы учебник ылыытын таһынан оскуолалар өссө кылааһынан кылаас таһынан ааҕыыга диэн эмиэ биһигиттэн кинигэ ылыахтаахтар диэн. Хомойуох иһин ити үбүлээһин кыратынан олох кыраны ылан олороллор. Биир саамай дьэ билигин бу сахалыы ааҕыы эйгэни тэрийии кэмигэр биһиги бу кинигэни таһаарар тэрилтэттэн холобура оскуолалар ити ылар көрүҥнэрэ көрүүтэ олох кыра турар. Ол иһин биһиги ити оскуолалары эмиэ бу түгэнинэн туһанаммыт билиҥҥи бу үйэ ирдэбилигэр сахалыы эйгэни тарҕатыыга эмиэ итинник үлэлэһэргитигэр диэн ыҥыртыыбыт. Ону таһынан биһиги «Сделано Якутия» диэн ассоциация баарбыт, ол аата биһиги бэйэбит республикабыт оҥорон таһаарар предпринимателлэрэ биһиэхэ эмиэ табаардарын биэрэн атылаттарыахтарын сөп. Биһиги холобура ол оннукка төһө баҕар маҕаһыыннардаах буоламмыт, оннукка көмөлөһөргө бэлэммит. Дебет улус онон үлэлэһиэххитин баҕарар буоллаххытына күнү доҕоттор хайаан даҕаны айар кинигэ кыһатыгар тиийэ сылдьаарыҥ биһиэхэ түлүппүөн кэллэ көрөөччүбүтүн студияҕа таһаарабыт уонна кини санаатын истэбит үтүө кэһэнэн үтүө кэһэнэн Алло, Истэбит. Айдарга айхал, бу Чурапчыттан тугун сааһын чугаан эрэ сааһырбыт Уйбаан Петрович Пономарев диэн. Кэнниги холбоотум дьэ наһаа үөрэ истэ олоробун уонна ити Пилип Петрович эҕэрдэтигэр толору кыттыһан туран эһитини бу тахсыбыккытынан уонна үлэҕитинэн эҕэрдэлиибин. Махтал. Бу Валерий Николаевич уонна бу Август Васильевич иккиэн тандем буолаҥҥыт нууччалыы эттэххэ үлэлээбиккит ыраатта. Элброс да саха омугун тыла, литературата, уопсай культурата сайдыытыгар иһи курдук таарылаахтык үлэлиир тэрилтэ суох дьаһаныыбын. Уонна дьэ бу үлэлээбит курдуккут өссө уһуннук бииргэ таһаарыылаахтык үлэлииргитигэр тус олоххут итиннэ олорооччулар уонна бары этэҥҥэ буоларгытыгар, доруобай чэгиэн буоларгытыгар баҕарабын. Среда аайы телевизорга реклама биэрэр кыыскыт наһаа үчүгэйдик кэпсиир уонна саамай главное кинигэнэн таһаарыынан эрэ буолбакка эргиэни тэрийэн саха араас тугун атыылыыргытын олус биһириибин. Чэ, уһуну эппэккэ туран, эйиэхэ өссө дьулай хал уонна кытаатын өссө күүскэ үлэлээн. Махтал! Барҕа махтал, эйиэхэ. Эйиэхэ махтал. Билиг аастаах көрөөччүбүт Уйбаан Петрович Пономарев Чурапчыттан ирээнде. Биллэн турар тэнник кынаттаах тыллар. Мытта, күүскэ күүс. Ытык кырдьаҕас алгыа ыһыаланнын. Оттон туох диэн, Агус Васильевич, бу урукку либиилэргэ кэлэммит дьоҥҥо эргээҕиман көрдөрбүппүт. Лит рес диэн. Лит айар. Лит лит айар. Ити төһө элбэх киһи кыттыста ити сүүрээҥҥэ? Итиннэ буоллаҕына ити бэрт кылгас историялаах бастаан итини биһиги 2021 сыллаахха сыл саҥатыгар оҥорбуппут тохсунньутугар. Онтон анал байыаннай дьайыы буолар, ол кэнниттэн ыал аҥара буолан баран били төлөбүрүн систиэмэтин туох гына ааспыттара. Apple уонна Google. Инньэ гынан ол туохпут үлэлээбит буолбута. Ол иһин олох бэйэбит эрэ систиэмэбитигэр российскай систиэмэҕэ төлөбүр систиэмэтигэр тирэҕирбит Аны ол былырыын аны оннугу оҥордубут хаҥатта. Эми ороскуоп боотун көрсөн ити мобильный сыһыарыы оҥорор добуоччу ороскуоттаах дьыала. Оннук буолла. Онон биһиэхэ Петр Заболоцкай диэн уоллаахпыт. Ол уолбут оттон хоҕотоҕун кэриэтэ итини оҥордо. Уонна биллэн турар, ол туох буолла олох киһи идеальнай диэбэт. Гынан баран главное онно киһи кинигэни ааҕар, электронный кинигэни, аудио кинигэни истэр кыахтаах, төлөбүр оҥорор кыахтаах, төлөбүрэ подписка ыйга олох чэпчэки дьиҥинэ. Үс мөһөөк төрдөн тоҕус сокко ыйга. Ыһылга урутардаххына өссө онтуҥ чэпчээн, лаппа чэпчээн биэрэр. Ону үс мөһөөк төрдүнэн тоҕус диэн билигин ити биһи кинигэбит орто сыанатта Сардана Петровна түөрт мөһөөк биэһон да? Түөрт мөһөөк биэһин, түөрт мөһөөк. Да, түөрт мөһөөк биэһон. Ол биир да кинигэ сыанатыгар тэҥнэспит. Ыйга хоруттарар. Онно онно элбэҕи ылаҕын бу. Онно буоллаҕына хэттэ үсчэкэ кинигэ бар. Хэттэ үсчэкэ кинигэ өссө били эбии аудик сүүс биэһинчэ аудио кинигэ бар. Онон дьэ аҕыс сүүстэн таха кинигэни Анна батарлар Ол иһигэр босхото эмиэ үрдээх элбэх. Ол иһигэр икки сүүстэн таха босхо кинигэ бар. Онуттан ыҥырабыт түгэнинэн туһанан ааҕааччыларбыт бука диэн Ити лиит айар диэн сыһыарыыны хачайдааҥҥыт, олоххутугар туһаныҥ. Онуттан этиэхпин баҕарабын бу ааҕыы диэн, кинигэ ааҕыыта диэн киһи олоҕор саамай туһалаах үөрүйэҕэ. Холобура, эн оҕоҕун главное олох оҕо эрдэҕиттэн ааҕа үөрэт. Ол аата эн оҕоҕор саамай күндү бэлэҕиҥ оҕоҕун ааҕар, токкуйдуур, ырыҥалыыр оҥороҕун, киһи оҥороҕун. Ото аҥардас ол билиҥҥи оҕо курдук түлүпүөҥҥэ олорор буоллаҕына, хантан хайдыаҕай? Хайдыыта бааратын өттүнэн баран хаалан сөп. Ол иһити билим үлэһиттэрэ эппиттэрэ дакаастаабыттара ыраатта бу кинигэ ааҕыыта киһи хайдыытыгар саамай улахан оруоллаах кинигэ ааҕыыта аан дойдуга политикаҕа араас баайга-дуолга хайдыбыт, байбыт, тайбыт дьон бары оҕо эрдэхтэриттэн ааҕаллар эбит. Биири битер бу кэллэ. Аха. Валерий Николаевич. Оттон биһиги кинигэ кыһата диэтин бастатан туран биһиги айар талааннарбытын, дьон кэтэһэр суруйааччыларын, аҥа үүнэн эрэр ааптардары дьоҥҥо-сэргэҕэ киэҥ эйгэҕэ тириэрдии буолар. Онно биһиги оттон Сэмэн Маайысап диэн сүрдээх талааннаах ааптары кытары куруутун үлэлэһэ олоробут. Сардаана Корякина диэн бу Чурапчыттан төрүттээх уонна Дьааҥыттан төрүттээх үрдээх талааннаах ааптар кинигэтэ олох кылгас кэм иһигэр кинигэтэ тарҕанна. Уонна оттон уруккуттан биһиги Огдо Евдокия Линсееваны, Наталья Ивановна Харлампьеваны, Саяны кытары бу Уйулхан диэн үрдээх талааннаах уруйааччылаахпыт. Аны Ньурбаттан Дмитрий Пономарев бу Ньурбакаан диэн кинигэтэ историческай романа наһаа улахан бу кэнники олох дьон болҕомтотун тарта. Икки төгүл бэчээттээппит бүттэ. Вот. Онон ити курдук биһи ааптардарбыт саҥа талааннар тахха тураллар, саха литературата инникилээх, кэскиллээх диэн ол онно биллэн турар бу өйөбүл наада. Ити Филипп Петровичка биһи үрдээх улахан махталлаахпыт. Уонна ол хаҕына тоҕо бу бэчээт күүскэ хахарыйа сайдыбыта ол биһи тираспы мөлүйүөнтэн таха буола сылдьыбытай диэҥҥэ ол хаҕына бэчээт департамент диэн туспа биэдэмстибэ этэ. Онтон билигин буоллаҕына биһиги то инновация министерствотыгар онтон билигин култуура министерствотыгар баарбыт онно хайда эрэ ардыгар онно туора көйгө оҕо курдук дуу, туораттан сыһарыы да курдук буолан хаалар түгэннэрбит эмиэ бааллар. Онон буоллаттан инникитин ити ол да буоллар биһиги туох биһиги халаайаччыбыт Август сүрдээх инникини өтө көрөн ити холобур кинигэнэн эрэ муҥурдаммакка бу дьон эргэ наадыйар уонна билиҥҥи бу көрдөбүлгэ сөп түбэһэр ити араас бу табаары оҥорон таһаарыыбыт эмиэ ити билигиҥҥи балаһыанньа сүрдээх улаханнык көмөлөстө. Онон инникитин да биһи сүрдээх талааннаах бэйэн идэлэ бэриниилээх үлэһиттэрдээхпит. Олор элбэх идиэйэни киллэрэн иһэллэр. Оннуга. Дьон оттон Август Сергеевич, махтал тылларга, инники былааннарга онон түмүктүөххэ биһиэхэ үс мүнүүтэ хаалла. Оннук. Туопсанан ити 100 сыл тухарыттан үлэлээн-хамсаан Аҥардас ол кыһа үлэһиттэрэ буолбатах. Бу манна эппиппит курдук Омуһаптан, Ойуунскайтан аҕалаан республикабыт салайааччыларыттан бары кэриэтэ бу национальнай кинигэ тахсыытыгар болҕомтолорун уураллар диэн хайаан да бэлиэтиэхпитин наада. Олору биһи президеннэрбит Михаил Ефимович Николаев, Егор Афанасьевич Барыыһап, Ил Дархан уонна Арсен Сергеевич Николаев Николаевы уонна бэлиэтэ ити баарын бэлиэтээбиппит курдук Ил Түмэн председателин бастакы солбуйааччы Александр Николаевич Жирков үрдэ улахан өйөбүллээх онуттан чорботон олох бэлиэтиэхпин баҕарабын правительство председателин солбуйааччы биһиги оттон биһи эйгэни иилээччи-аҕалааччы бу Сергей Васильевич Местниковы Кини бу төрөөбүт тыл, култуура, духовность туһугар Төрүт өй-санаа туһугар үрдээн сүрэҕиттэн кыһаллар, ол иһин үлэтэ эмиэ оннук таһаарыылаах буолар диэн. Онуттан биллэн турар бу республикабыт култуураҕа министиэристибэтигэр Афанасий Иванович Ноевка уонна мэлдьи бииргэ үлэлэһэр уонна мэлдьи биһигини бу суруйааччылар айымньылара кинигэлэрэ тахсарыгар субсидия баар буолуутугар мэлдьи туруорсар, кэпсэтиһэр киһибит, норуодунай бэйээт, Суруйааччылар союзтарын бэрэссэдээтэлэ Наталья Ивановна Харлампьеваҕа ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Махтанабыт туох баар ааптардарбытыгар, суруйааччыларбытыгар, туох баар кинигэ таһаарааччыларбытыгар, бииргэ үлэлиир партнердарбытыгар, библиотекардарбытыгар, худуоһунньуктарбытыгар, редакционнай сэбиэт ааҕааччылар ааҕааччы редакционнай сэбиэппитигэр редакционнай сэбиэппитин уһун кэмҥэ Рима Романовна Жиркова иилээн хаҕылаан үлэлэтэ сылдьар. Ону үлэһэр дьоммута барыларыгар уонна биллэн турар күндү ааҕааччыларбытыгар ис сүрэхпититтэн бу 100 сыллаах үбүлүөйбүтүнэн эҕэрдэлиибит уонна эһиэхэ махтанабыт. Кинигэни кытта бииргэ буолуҥ, кинигэни кытта бииргэ буоллаххытына хайдыылаах, ситиһиилээх дьон буолуоххут. Дьэ, олус үчүгэй. Ити курдук доргуччу диэххэ бүгүҥҥү кэпсэтиибитин түмүктүүбүт. Махтанабыт онон айымньылаах, этиһилээх үлэни бу дьэ саҥа үйэ ирдэбиллэригэр сөп түбэһиннэрэн, эһиги үлэҕит-хамнаскыт эмиэ дьэ кэҥээн, тэниэн истин, ааҕааччыгыт элбии турдун диэххэ. Күндү көрөөччүлэр, манан биэриибитин түмүктүүбүт, этэҥҥэ буолуҥ, аныгы сэпииргэ көрсүөххэ диэри.